Ia o te whatalo whatu le paia maulunga o lau tō usenga o le au whasalau. Sa tātou whelo i la sanafi ma il wha umai o le tātou talanoa. Na uta uai e toi whelo i le cabinet i le so. Ia ona whai e leo se tonu whai u I faigamalaga lea mai Amerika. Ma o le te ala I titi o le tasi lea uli nei na whai le whai unga le cabinet o le Tolopoina le faigamalaga lea. Ana tūlanga le malafia o lea ua iai le tātou lalolangi e maisia Amerika. Ana malanga nei ele le mai Amerika. O le lau ua toe Tolopoina le malanga I se sitenyo luma. Koro ke isi. Ele nei teimi. On le matau ina pea I le ngai pe I lunga o e ngase I le COVID-19 vai Amerika. Au I fo I la il malanga lea sa fufu e malanga mai fo mai se felele mai Europa. Europa fo le fo I matawina le anga pe lunga o le COVID po tangata ngase il fa mai pisi le lo o fenga mai tatou le ua le malufia I le faiunga ia mai fa malulu tu lava ia ila to afia mai se fo ia ngai samonei le tasu nei unga whaingata e le whaingofie ai mai se uleva on tapena nai o tātou tangata ai mai se fo ia lato sa ngā le rue whaseila I unga wa ia mai le tomatea le nau o I lato e fia fo I mai. Ia me se fo I ainga o lo o whaatalitali mo le toi tali mai. Ia unono tia lau lua tamantava on o le tūlanga o tūlai mai le teimile nei. O le fo I o lo o talia le tūlanga o le ngase lea e whaatali e tātou le vaso fau. Mai o tō manatu le tāpapea o seisi manatu whafo mai ese ai I New Zealand. O le lava o ngatasia tātou siaki lua ele ngata o siaki whaangai tātou masini il whalma. Siaki fo I whaangai tātou masini il whalesusue. E o ngatasi le leia o tui na whai o le seila lava le tasi. E siaki atu na siaki mua to siaki foi e le se siama ai ko siaki foi o sui o ye sama o winga ia susu ya e atangi tu sale le ia fai unga ia mai tato masini ale foi la wa vatu I Wellington. E tu sal le fo. E ai o vaengaia sa
sau le o iai se siama. O la foi e whaali mai i Wellington e whapena. A le si foi la siaki na whai tangatale to tasi. Siaki atu o le mau a ewa koe i Wellington. O la foi e mau. Rana wenga e o ngata si le leia tatou siaki. Ma siaki i Wellington. Le ala na wa tupulu visiri. Ai sale me o tatou to e tapai fua i New Zealand, o le tali na o vatua nafi ina i mamalama lelei. E tātou te mo mia lava seisi siaki ese ai. A wale tūlanga sao ala, e le te taula o na whamamauina. I whamamaunga lalangi. O lea ua iai tangata ine ua maa. O na o lea whelau toa i ata i e rua o tātou maua. Ma mafuanga na le o tui e lol toto. Le fato a whaonga lole le si o wala lea. Ia matua maua moia le tūlanga whai. Le lau whia ngai tātua tino ma le anganga whimemea i le taimile nei. Taimi tonua. A lea ua whamanumaru mai le tātou faigamalaga. E whaftai a fo i tualalo ia na mai tai fo i tuangai e lua. A la auri whapea fo i ma le whaururunga o le vaenga lea o le tautua Samoa o wafu tama fo i Dr. Afuano. O lo whaftai ai. O toi sui le la tō nota. Wa le nota al vaenga lea. Ana whaasau le tolu e vai so tolu ai. An mokwa ke ai. E le malosi o tawhio whinga nei al malo. Ane lau o vai atu. O toi sui. Ia mau te whaftai ai. Ua o tia ele malmalama. Mo sulo tia ele malmalama. So tae nai vai asu tua nai. Ia malmalo New Zealand. Sa uta ua vo elesia o whaasalau. Pe mawhai on whaalele sa atu tātou wa i New Zealand. E mawhai ai on whanofo e seri nā mōni nai vai aso. Ina ia tātou matua mautina. Ia, e peite ane. E o menele i maustati. Ma le tūlanga volina sa tau whātua tua iai. Se tātou whai unga. Ia, ma wau mai ali te me tau e rose, na whai sa whai unga. Ma e sa tāu e afualo. E whapea. E afo e whaingo fie mo meo tātou whengainga fo i le whale wō. A mene o whengainga. E mo i whenga inga whale wō. E le mwhaia on o komeki me uma. Vai foi le malola tau i so se talu sanga. Pe ono a fia i la tau. Ia, al tulanga la na. O le ele mo mai se tali mai au te malamala mafo. E le tu o whae tete fo e New Zealand la tau. E mene o le malanga mai o tangata ngasi. O la foi la e whawhainga tai a New Zealand la tau. La una vai ai. Ia mauleo ua le malofia. Le whailo le tātou whaionga. O le mafuanga na o whasalau i nā tua e nafi. Le whasalau ngā whalau i tele. E na ia mawhai o na maua e latou. Latou i e whafo.
I el whaasala launga ma tau fia ai nisi ngai o ingai whai. Awa mana tua ara nafi o le solua lea Amerika. O ia le songafua lea. A le solua lea tātou lono winga. A songafua, solua, solulu, stofia, suleike. Limaso. O le lava le taimi e toi whaienga la tō fufa. Ke le aso ia o lo tutoe. O le tūlanga lana le sa mafuaio na o whaaulua tango fiel mta upu lea. Ia mai le tau mate o lau umana so tai mai ngai nei telefoni hoi aso ngai u. Le ase mea lalangi le o iai. E awai o na toi whalongolongo mai. Po le ase whai unga la tau no iai le kapeneta. E mole fol whaftai le fono e kalesia, te fono, sui te fono, ma sui o e kalesia. Ia, na savali mai nei fu il tai au, ma tau wheloa i ule manofono fofo i sa lato tua lalo. Ia, ma tau o tele il malo, ia whautuanga fo i whao mai. Ia, maltou o lo tu il foe o le sa o tato tunu. Ia le i tu le tausi. O se tulanga fo i le whawhiwhia loto. Ona tau mai a i le uli le so. O lai saua ma sau pea. Whatala noanga e whatatau i le whaongaina nei. E isi atu no o tui wa maua. Tau mai ai le tau. Tau mai ai. Pe e ama le tolu i to e ngā tui e sesi. Lea ua whaalia mai. E le au ngā. Le au ngā tele. Fo le moltong fitinga. Ai pau lea. Pau lona. E le ia ia se unga mo le mo le whailoa o na whaanga whala o tele. E tunu i whafo atu o tunu nei o la tō whaangai. Te o se nganga le leifo le e le rope te ua o tia te sema. Ua ese le tūlanga o e laulangi. Ia ma toi mawhau wai. E le whanonga fo e u whatula i mai. E nai o tātou tangata. E le tūtau o tātou te talo pēr. O le awa vai atu o ta otua tātou taulilei. Pei o le sila nā i tū. E vea mawhananga e a la tōu. Ua mau fo i la tōu wharangolango. E le tūlanga le a whaawau, le whamoe pe o ta oto ai e fuanga mo le whaingamalanga mai. I Samoa le umar whai aso le tua. E pau le meo le tātou talo pēr i le tua. Ia maua se tarivave. Ia le nei fwoi mawhatianga o lo se ngai male atunu atoa. O se i tū tāwalana o se wha ma whananga loto. Ia mō tātou oma. Ia, le whamtalanga na pupu mo utou le au whaasala lau. Whai ai o na tali atu fōi. Ra tātou atunu e le ngate Samoa nei, a whapena fōi whawhatu o Samoa. O le uta oto tātou taulelei. Ia tonu pe o tuilewa ia so, ia ua ese a koa le se ata e tatia mai. E le whafo mautu nei, mata aupu molanga ia tu ilumna. Ia, ale whase silanga na
O leo o to whasalau i nātu. Ona le lai le tulu e tula taluai. Na mua whasalau tuai. Le te whono o le komiti. Ina ia vave o nā luatu tala i whafo. O tātou ai ngā fo sa whamoe moe. Whirili mai i le valele. Lea ua to tolo tua. Mai ai tau le malafia. O le tau o le whirili mai. Ia, o montongi le tātou malo. E pētai, o le toe tau fia. Ia, o tupe walu le toi whai o na on toi apape iai. Ia, au ingai o le soifua. Te fuafua po whea le mea tau. E le mwhaifoio na whapeane. A la whape whea ia tupe ia walu. E atai me tupu ai ia mea whapena. Ai leo se te momofol nei ua whenga i sa moa mani malati tele whapea. A le tu mawa e lea iai nei. O le tatou meisela lea na umatu nei. E valu su tolu tangata na malili. Alfa mai lea ua mokua sini o ngā whewhewe e to telo tatou. E lea asa si ua ma. Oi ua maliu. Na altasi le tatou tangata lea. E whaatalitali pēa pe whamaunia lona whia. Pe o le tū lea te avatua. E whamawhanawhana i le tatou atu. O tatou te atu te vale. O le tūlanga na o whai o tuaila o whamtalanga. Ia o mai te me whisiri. O whionga lea lau malino e toi tolo sistemi tatu malanga mai Amerika. Whawhea ni se pase se ana mwhai o na tutongi a la tui a mai e New Zealand wa e tatu malanga i e sau mai New Zealand lea tango le masina. Ia se ia o fo e te me tatu te crossing ai ngā. Ia nā awa lau papa si maa ua mea. Ia o na whaifuli o se mafofau. Al te me nei, o lea ngai uma i le tū lea. Ta ua le tongi an malanga lea wa toi tō posisi. Whaina e tau wha malanga mai te fia se vai ngā tupe sa tongi lea wa moto atu na ule tō. O le mela na ngā whamal komiti. Ia, e ne si fsele. Tau te onga o le tūranga i vaccines, whai o alonga o atolo o i vaccine i ofa ngai a tunu i whakola se tata mai i a sa moma tamu whaingai mei a kaua tatu. O le mtaupuna le te oto o uma na whai e whilo inga. O le teimia te talai whalau e tele. Ia le me lo se whaak le ke lea ma ka ko kui whaleo leo, o wa e le tisi o ma. Ai pawale me tau. Le ngal ko kasi tanga tau tau le fe me le poni fong. Ma le le fe poni fonga. A fa ka ka la lo le o vai. Na ko ko mai. Fai me le ko me nga ke wo mai a ko mau. E se siamo al furu ko ke mai ma lo pot. Ja, en is in Siri. Was all of your Siri. I'm just wondering if you're wanting to have the group that's currently in quarantine remain there any longer than Friday because of until the blood test results come back from New Zealand. C'est un million of Siri. Sure. The group that's currently in quarantine, would you like them to stay there until the results come back from New Zealand with the blood test? C'est au Tolopoina. Ta mai ale eu no Tolopoina of Siri. Yeah. So just so I understand, I'm so sorry, sir. The
group on Friday, if their tests are negative on Friday, they'll be released from quarantine. You're not going to have them wait until the sailors' results come Well, back? that would say karimai o Lau whiwha o tau puna o umana whaaloloa leusa. Lau toi amata mai ale supa so le asole na o waile whai unga positive corona wingi. E leo le asore dei tala I tua. say tawanela Goes back when they were tested positive, it was like 14 days from there. umano lot le fa foi lo si. Yeah, it's just O tau mana tua lo whionga, wa tātou tangata nei rei me fuafua e malama mai Amerika. Tātou tangata nu le sa I rātou visa. E rana o ia tātou tamiti seida. O i se fitu nei o whiwha wā malo I nei e toi whapopo nei nisi aso rātou visa no whai si whakaristeni o mai. ele I langa mai muta upuna. Fai langa mai. Ia la pena fo e ona tango fiel tato tanga luenga vai faf. Ja, ese sim taupo. E ele e manto foi le fefilne, le fefa pitoa o le ana talsanga mai le vanga le TV3. E o mai e fatala no ma. Tili I fatonua au la koa. E o mai fietala no ma. Ava pelo e le loni sim taupo. Ia on to e sino le si fanga solo le por club del TV3.